Komen vragen. Van, goh, zijn het echte mannen, mama? Waren het echte wapens? Gebeurt er wat op school? Kan ik nou alleen naar school, want jij bent er niet? Dat soort dingen. It is it gesprek fan de dei op it skoalplein fan basisskoalle De Meander yn Drachten. De fjouwer bern dy't juster twa wapene manlju yn de boskjes seagen. Op de weromreis nei skoalle seagen sy ûnôfhinklik fan elkoar twa mannen yn de boskjes stean. Ien derfan hie in bivakmûts op en beide wiene yn it besit fan in wapen. Ien fan in mes en de oare fermoedlik fan in wapen, in fjoerwapen of iets wat dêrop like. De skoalle pakt it ferhaal fan de bern fuortendalik serieus op. De doarren gean op slot, de plysje wurdt belle en alle âlders krije in mail. En dêryn stiet: De duiding van de mogelijke dreiging loopt uiteen van kwajongenswerk tot zware criminaliteit en of terreur. Ek wurdt âlders frege om har bern net allinnich nei hûs ta gean te litten. Hjoed is it drokker as oars op it skoalplein. Tuerlik tinkst der wol even oer nei. En dêrom bin ik hjir no ek. Mar ik tink net dat it, ja, je kinne wol drok meitsje, mar earst mar ôfwachtsje wat it úteinlik west hat. Ik probeer het wel klein te houden met dat het hier misschien ook wel is dat het jeugd is of kwajongensstreken of zo. En dat de politie er is voor de zekerheid en dat geeft ze wel rust. No, makkest dy sels net echt soargen? Nou ja, maar ja, ik kan moeilijk hele moeilijke dingen tegen de kinderen gaan zeggen. Oft it no in út de hân rûne jongesgrap is of net, om de hiele skoalle hinne is hjoed ekstra plysje oanwêzich. De oanjefte wurdt serieus oppakt, ek al sitte de tsjûgen allegear yn groep 5. Dat nimme we wol serieus en dat kaam mede omdat dizze bern ûnôfhinklik fan elkoar it ferhaal fertelden. Ja, dat joech natuerlik wol in ekstra lading oan dizze melding. En dat wie reden foar ús om der toch wol massaal op yn te setten. De omjouwing is nei de melding útkaamd. Ek is der in burgernetoprop dien. Oant no ta hat it ûndersyk noch neat opsmiten. De plysje is noch op syk nei mear tsjûgen.